Виль дишецко нарли іграє Йоросич лонки ворце школаїш дишетиш йос розпроздащашкізи, бо дор йосез буязи парта ости вильдізи, тилпу потем шариш і вортиш вильсе знет пуктізи. Модернізація образування програми олси школа інтуни шішко ніно вильдемилос. Сошана дишетиш йос нилпіости виль стандарт йосяну туала технологіости ужази кутиса дишетини тиршози. Али меням вильдишке комп'ютер йосмивань, ноутбук йосмы, Воймон ясновеща бен как интерактивный доска мы, Таня Августе шокунет езло знай, нюль проектор мы, и дышит еще стоя ужазы кутны богато, куто. Воштичкон йос вожмало дишецькі щосизно, туе рещен ниришсе школьної форма кутемилос. Та вильдичкон ли анаята йосно пінал йосно шумпотізи. Покчі ослеж баджим класын дишецький штилпіослен форма зивісяшкос. Сошана туе школа іш пінал йос дишецкон книгаос дунтек баштози. Туала рынсо дунтем луос, дунтек кушкос, немыштыз программа уштишкемын и соя уже немыштыз ужадьос нуса, милям пинальос мылы, ваньмызлы учебники счетишкозы. Немыштыз ужан тетрадьос баштонолуос, атласьос баштонолуос, а учебникос мыны не дунтек. Ескеріш комісілен йос чиосис лонки ворце школа ішек йосте ешетте. Ожієн нирішети куарушоне дишецконні нільдон кунил піосли ес йосе уштос. Та нунал йоси ігра йоросын школа осте ескерон уш ажлантишке. Нільдон шижим дишецконні оски карня чуже ескеремын лозы. Надежда Николаева, Лаврентий Павлов, Мына Удмуртия, телеканал.